Voy a hacer un pequeño unboxing, ¿no?, del Pebble Time. Este me llegó hace muy poco acá a Concepción, Chile. Entonces, como ven, la caja es bastante chica. Ahí están los datos. Em, Acá entonces la caja tiene una especie de seguro, ¿no?, para poder em, sacar el reloj de dentro. Supuestamente es fácil de abrir. Yo lo estoy con una mano porque estoy grabando, ¿no? Entonces lo voy a hacer acá. Voy a tomar esto aquí, como ven. Y ahí es mucho más fácil. Listo. Ok. Y aquí viene el Pebble. Ok. Podrán ver entonces una guía rápida de inicio. Dice, sí, esto es un reloj, no te equivocaste. Ok. Guía de inicio rápido, fíjense que viene también en español. Eso es guía de inicio rápido. Ok. Es croquetar en la muñeca y listo. No, hay que un poco más, ¿no? Ahí está, en distintos idiomas. Se puede distinguir. A ver. Un par de cosas. Seguramente ahí como no lo ocupe cuando esté cerca del plutonio o algo así. Bien. Luego acá también está la garantía. Ok, información importante de seguridad y garantía. Cosa que generalmente no leemos. Y acá está ¡tatán!, el reloj. Ok. Como podremos ver, aquí está el Pebble Time. Es relativamente pequeño. O sea, no es la tremenda pantalla como algunos Android Wear, ¿no? Que si eres de muñeca angosta, ¿no? Puede ser que se te caiga la mano. Y acá que dice, a ver si alcanzamos. No me está acompañando la cámara del celular. Dice Kickstarted Backer, ¿ok? Esa es la gran ganada, ¿no? No aparece muy bien. Aquí viene con la lámina protectora. Y viene con el cargador, que un poco más, yo creo que es muy parecido al cargador del Pebble anterior, ¿ok? No viene nada más, sin ningún regalo. Esto es simplemente, ¿ok? Seguramente si yo aprieto alguno de estos botoncillos, me tinca que el de acá va a aparecer algo que dice Get Pebble App, ¿ok? Entonces tengo que configurarlo y tengo que utilizar el celular para poder configurarlo, cosa que lo estoy ocupando ahora. ¿Ya? ¿Qué más tiene? Estos botoncitos. Pues, no creo que sean extensión de luz, sino que se enciende cada vez que yo aprieto un botón, simplemente porque me está indicando que tengo que instalar la aplicación en mi celular. Ok, si yo lo voy a comparar con un reloj que tengo acá que estoy utilizando. Antes tenía el Pebble normal, lo vendí. Y quiero mostrarles un reloj, lo estoy sacando a la mano, que es ciertamente un poco más grande. Ok. Entonces este reloj lo que tiene que es cómodo. A ver si lo comparo con una tarjeta SD. Ahí está, para que lo vean. Ok, una Duracell. Ahí está. ¿Ven? No es tan grande. De hecho creo que es un poco menor que el tamaño del Pebble anterior. Ok. Así que bueno. En la muñeca se ve totalmente sexy seguramente. Y voy a hacer otro review después de cómo funciona. Ok, bueno, les quería compartir este video. Ahí donde está el tema de... Este se carga, como verán, se carga por atrás. Entonces un cargador tipo jarita. ¿Ya? Bien. Que estén muy bien y nos vemos. Quiero disfrutar de mi reloj un rato. Esto.